What's up SADTV? So saritu nama nya kami ka bekunsi pasal behind the story lagu nadai nama lah. So enggau saritu nya nya Dom atau nama ke amat nya Hillary lah. So kami akan bekunsi cerita di sebalik tabir lagu nadai nama tu. Mungkin bisi berapa soalan lah aku nanya ari Dom laban iya empu lagu tu. So aku ka nya Dom lah. Dom, kati lagu nadai nama tu di tau digaga? Ti lagu tu digaga nih. Uh, enti dipikir panjai ga cerita tu. Uh, sebenar iya okay, aku nyerita ka ari pun lah baka ni lagu tu tadi nya. Actually lagu tu uh, rentetan ari kisah last baby kami duai lah sapit nya uh, tahun 2015 uh, bulan 9 9 bulan 9 2015 udah sapit nya ada tadi uh, my late wife lah ni yang tu tadi yang empu platelet darah nya namanya lalu nak niki-niki lah hmm. Uh, yang empu platelet nya uh, monitor bulan siti bedau ga low, monitor bulan siti bedau ga low, enda niki-niki enda ngagai paras normal lah. Dan nya bila bulan ketiga nya tadi meda nya mungkin nya kami duai mai ngagai doktor pakar lah. Uh, rujuk doktor pakar and then ni kene hmm, satu berita yang sedih lah. Dan nya bila ya confirm doktor madah bisi kanser lah. So start sehari nya Susah lah menda iya aku pan nak nemu keni. So mina aku maya nya nangka alih nyadi nama nya support iya ngambi iya enda enda mayuh pikir enda mayuh runding baka orang ke kitai pan semua nemu bila bila kitai first time nerima berita diri empu kena kanser. Nya lah baka iya nyu mayuh tai sebut lah nyebut pasal anak pasal pengidup dudi hari. So nya lah uhh udah nya atas nasihat doktor uhh bila monitor nya tadi neh dinasihatkan chemo lah and then bulan enam nya kami duai chemo laban nya alu nak niki eh bulan enam chemo udah chemo nya. First stage, uh, udah nya uh, second stage nya chemo baru ga. Maya second stage chemo nya. Biasalah ya bila ya kena tu dalam tempoh ya bila nerima berita nya tadi ni. 6 bulan nya. Nang stress lah ya. So aku enggau nangka lah. Nama nama utai pinta ya mesti ditunai ke aku ngai ke nambah ke stress ya nya. Support ya lah. Ha, support ya. And then baik kimo kedua nya tadi, uh, kimo kedua ba sekitar Sibu lah. Uh, uh, nama tu? Tiba-tiba siti malamnya. Uh, dia request. Ano, ya. Boleh non agak ke lagu, agak aku lagu kita siti. Jadi agak aku lagu ke, ambil aku rindang, nak mayu runding ya. So aku bila yang munyi nya. Okay, nadai nama. Tapi main nya kan ada gitar. Bila ada gitar, first dalam untak aku terus boy. Oh. Dia kan bisi gitar. So aku hmm, dia terus call boy aku. Boy. Bisi gitar dia dia. Bisi aku boy. Ulih dia nganyung aku. Bila aku dia tahu apu. Main nya pukul 9 malam bah. Oh. So minta dia nya boy nganyung gitar. Pukul 10 kenya lah mungkin dah, dah settle pengawa ya. Ya terus nganyung gitar. Malam nya boy nganyung gitar pun ah, boy madah ya. Telefon aku baru datai ba ba depan dia nya. Security hospital nak ngasuh ya masuk. Biasanya pukul 10. Oh, si nadai. So dia nya boy minta tolong. Uh, dia nya boy minta tolong security nganyung. Ngai ga security nya. Nang da nya meda ngai ga security security nya nganjung. So asuh iya boy anang awak lah dik ja nganjung ke. So boy nganjung lah, nganjung masuk ngagai ward, masuk ngagai bilik kami duai nah, kami duai kimo ba bilik ujung nah. So anjung lah bilik nya. Nya boy udah nganjung nya pen ya lu pulai lah. Sama berandau enda lama lah enggau enggau iya senyum-senyum lah laban udah nusah ke boi deh. Oh. Udah nya boi pulai. So malam nya aku try ngiga melodi. Okey okey. Uh, ke ni as honest as I can. Uh, Ari agi agi ati ati aku enda ulih mansut ke lirik nya empai tanya nya. Laban aku kai nama nya kadang-kadang bisi maya deka ngaga ya sigi sigi enda ulih. Amat ke nya. Tapi bila uh, bisi sumber inspirasi lah. Uh, meda iya, meda penusah iya and then Untuk support iya, enda nemu lah engka Petara nulung maya nya. Okey ga aku ngaga lagu udah nya keni kene. Laban aku enggai ga cincai laban aku lagu nya. Endang sigi lagu sampi ngambi ke iya gerai, kena support moral iya. Nya lah sebenar iya lagu nya. Bisi bisi ba tajuk eh nama nya rangkap lagu nya bisi bisi pasal nya lah. Ha, ba semua nya that's why lagu nya tadi ber, berkait enggau uh, nama nya pasal pengidup kami dua ai lah. Hmm. Semua kita mensia lah. Ya betul betul. betul. Uh, baka kapas. Kadang-kadang nak ke kapas tu bisi putih lama-lama. Baka pengidup kita nak senang lama-lama kadang-kadang bisi ga penusah datai. Betul betul betul. Tapi besampi ja lah ngagai iya ngambi iya pulai ke gerai. And then maya nya bulan enam lah. Eh bukan bulan semilan. Bulan semilan. Cik baru. Udah nya tadi bulan semilan. Dah second chemo nya. Macam okey. Bulan sepuluh, bulan sebelas, bulan 12. And then iya kan transfer platelet belama. Udah nya iya baka start belabuh gerai lah. Bila iya belabuh gerai tadi, lagu nya tadi udah siap malam nya. Uh, maya ba ba maya chemo nya nah, maya chemo. Udah siap lagu nya tadi. Happy lah iya. Ya, lagu. Maya nya semina record, ulih record. Record ngena handphone aja lah. Handphone. Video. Ya, yang ambil video, aku main sambil belagu lah. Udah nya lagu nya disimpan ke dinga iya empu lah kena iya happy and then uhh ke ni neh betapa happy nya iya bila lagu nya udah siap wah send iya ngagai bala madik uhh lagu gaga ika ke aku tu lagu ika gaga ika adik ke aku ke ngenu bala bala madik iya bukai bala husband iya. So happy meda iya happy pen aku tumpang happy lah and then seolah-olah iya bisi semangat baru. And then udah nya nampak perubahan lah baka iya nuju ngagai suman ha and then nadai nama-nama agi. Kira gerai lah. Ha. Bila iya nya baka sampi Tuhan nya datai ba ba aku. Dimabukkan lah. Lagu nya di baka dimabukkan iya gerai semua. Ya ya betul betul. Ha, then nya Bila iya udah sembuh tadi, udah ok tadi, iya start kerja baru iya suba. Oh, start kerja baru lah. Kerja baru, cuma kami duai mohon iya suba transfer semek agi lah, iya ngajar, pulai ngajar ngagai ba sekul Nanga Bawan suba. Oh, Sekul Nanga Bawan ari sekul Sedaya nya enda jauh lah, lima minit aja kenu. So semek lah iya ulang alik. So nampak iya bisi baka makin lama iya makin ok, makin sihat gaya peda bulan satu. Agi sik hospital dah. Huh? Yang udah ke second chemo. Ah. Sigi bisi monitor belama kami duai. Oh, Sebulan sekali deh. Sebulan oh. bulan uh, 30 hari bulan. Sigi monitor. Monitor. 30 hari bulan. Setiap 30 hari bulan lah ke hospital lama-lama monitornya. And then baka okey darah ya. Bulan satu, bulan dua tadi uh, maya nya bisi ba sekul Sedaya lah laban aku sigi enda jauh ari sida ari sida iya maya nya laban iya sigi empan tu sihat lah. Uh, bisi nang ina bala bandmate bukai bisi datai ga nemuai. So kami just uh, kena muai stress sama-sama kami bisi jamming ba studio Sedaya meh nya, studio, oh, studio school lah. Studio school. Tiba-tiba aja nama keni ne bisi baka something lah. Datai-datai aja boy boy semua bandmate bisi magang maya nya. Okay, okay. Ha, semina siku dua lah ke nadai. Tapi ke basic main. Tiba-tiba aja why not kita ngadu ke lagu tu. Nguji ngapa ke aku. Lagu ni lagu ida bejit ke aku. Okay, main. Baka ke baka ke dia sambi ga lagu nya. Okay. Siko ngambi part dari empu, siko ngiga ngiga part dari empu, main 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 main, main. Sekali record. Ih, bila udah ambil video on main live record. Adik main ketok, main ketok, main ketok. Sekali menda, eh lagu tu bakal okey je, bisi soul dia. Okay. Nya, nya lagunya tadi. Menda bak Engka ketegal iya ikhlas digaga kini. Nya iya nya lah laban sigi ba mamai ga ka ngasuh iya suman semua lagu nya. Yang pu so, arrangement lah. Yang pu arrangement. So thanks to semua bandmate SAD atas nama nya atas pengorbanan datai maya nya lah hmm. ngadu ke lagu nya. Okay, okay. Lalu nyadi record arrangement pertama nya digaga ba bulan 2. Bulan 2. Bulan 2 2017 ya. Oh. Tapi maya nyampai proper, proper record lah. Kira kena yang pu tune semua arrangement lah. Arrangement lah, basic arrangement kami maya nya. Agi kena akustik lah. Akustik. Okay, okay, okay. So, tu soalan kedua lah tu. Lagu tu kini dia ngagak maya yang bini nanya tanya kena sakit nak ke yang boleh liriknya. Liriknya nang Sige hospital dah ada ke? Nang nang semua lagunya lirik tiunnya gagak ba hospitalnya bagian. So lah semua jadi uh, so kami dua lagu kadang-kadang balan nurse-nya masuk lah. Main main siapa mesti kawan dia ada ikut Indonesia. Thanks to semua nurse udah nolong jaga yang ngau mana. Kalau ingat ku siap Teresa kah? Teresa, Silda, siapa lagi kakak di ikutnya. Thanks to you all. Tadi apa ni udah nadai. Terima kasih mayu-mayu. Laban semua kita as a best friend-nya. Sampai ba ujung mulut dia belama sampai ke nadai. Okey, dannya so, thanks to boy ke ngajung gitar sebenarnya. Tok gitar kena aku agak lagunya malamnya. Tok kita situ tok. Ha. Kita tok kita siapa pun kita tok kita boy pun. Tok kita boy sebenarnya tok Fender Sonoran. Okay. Tok lah lagu tok gitar tok lah nolong aku agak lagunya. Semua kod lah. Thanks to boy, dah susah-susah ngajung. Okay, thank you boy kena udah ngajung kita. Malam walaupun malam lah. Ya. Yeah. Tengah malam gini. So soalan ketiga tau. Sikit siapa ngau orang agak ya? Sikit bala band SAD Impo lah. Untuk basic lagunya, lirik tiun asal lah. Sikit nang nang siko aku ngau ngau yampu. Oh, sudah. Ya ya nanti bakal liriknya. Oh, nanti ketok. Mana lagi ya? Nanti ketok mana lagi ya? Ya ya komen lah aku ngagak lah. Kira komen apa itu tukar baru kan? Tukar aku baru giga aku ke maksud artis dia sama, tapi ujungnya agak sinkronis nyamai di dinga lah. Ia komen pasalnya pasal tiunnya ini. Tapi nak lah yang mayu ngacau, yang seminat nanti ya bisa nak selesa berarti ya. Komennya, udahnya bulan 2-nya totally arrangement SAD, hari semua bandmate SAD lah. Semua main part dari empu lah. Thank you very much Brotherhood SAD. Okay. Ya, atau udah kita namanya basic yang pu arrangement. Kemana nanya nih? Berapa lama kita lagu tu? Ya sampai namanya kini udah nih. Ya proper mamat lah. Proper proper mamat nih. Tahun berapa kan ni? Udah ikut puasa coba. Namanya dempong agak tahun 2016 nak. So 2017 kita basic arrangementnya. Tahu dah, nanti yang agak proper tau. Tahun berapa tau? Okey, bulan 2 kami assemble arrangement basic semua bandman. Udahnya bulan 3 kami duai every month lah kami duai agi hospital monthly check. Udahnya tiba-tiba bunyi kau kita madah lah, nak selalu ya namanya langit biru. Okay. Bakal lagunya lah, nak semua nak selalu ya kapas warna putih. Dan cerita sedih ya datang maya bulan 6. Bulan 6. Bulan 5. Bulan 5 lah. Bulan 5. Cek kami bulan 5. 30 hari bulan. 30 bulan 5. 2017 nak. 2017. Supposed to be check direct lah. 30 hari bulan. And then tiba-tiba tutup akal madah bulan satu udah bulan dua dah okey, bulan tiga okey, bulan empat okey. Udah udah niki lah. Stabil semua lah. Udah stable. Tiba bulan lima nya betul madah yang punya datai baru. Datai baru. Paduhal paduhal dalam keadaan yang very okey. Lapan bulan bulan empat, bulan lima nya kami konvoi bisi konvoi apa? Oh. Enggau konvoi ba Kuching Open University. Okay. Kami menyanak sampal kin, sampal sekayu bilik lah. Oh. So iya baka okey nadai nama-nama. So tiba-tiba ujung bulan lima nya check biasa 30 hari bulan doktor madah iya empu kanser datai baru. Datai baru. Then maya nya bila kanser datai baru Endang iya totally down lah. Down, depressed, dia makin sedih lalu baka over over sad lah nya nya. Okey, faham faham. Dah nya. 30 kami dua masuk. 30. 30 masuk. Lalu stay hospital lah. Ba hospital. Maya nya kan maya gawai. Oh. Kami dua gawai ba hospital nya lah. 30 masuk. Datai kaum satu, dua, tiga. Bulan enam. Tiga hari bulan datai doktor betemu enggau aku personal. And then doktor madah nuan bersedia. Okay. So bila aku ninga nya aku empu enda nemu nama teka gaga. So And then dalam pada nya iya empu nama nya check check enggau father bisi father father siko uh, iya iya empu lah meh check enggau father and then father datai ke hospital and then iya berandau aku rasa iya keluar iya personal berandau enggau father lah nama utai then nya kami sama semayang dia enggau father. Udah nya iya dalam-dalam iya pedih, iya senyum. Oh. Iya Ni lagu aku udah siap. Ya. Madah nuan lah. Oh. Aku lalu tegepang. Oh. Bila iya munyi nya, aku lalu call ngagai boy, boy. Ulih nulung settle semua lagu laban iya ka ninga. Okey. Dalam masa bulan 6 tu tadi lah. Dalam maya kimo bulan 6 nya kan ulih masuk. Empat hari bulan ka aku ke nya. Aku call boy. Okey ko boy. Udah nya call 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 bala raban SAD. Dah lah maya nya semua barang record nadai ba ditu lah. Oh. Ba mukah. So sida boy on the spot call member collect terus pecut ngagai mukah record kin settle lagu nya. Aku nak enggau nak enggau record lah. Laban aku nguan ba hospital. So maya nya boy kin sida sida semua lah ba nanang din. Okey okey okey. So kira bemukah din lah arrangement lagu baru. Ada nya kira more proper lah laban nya nya lagu nya. Untuk kena ya lah. Maya kan ninga semua. Empat hari bulan Udah nya udah editing editing so udah nya aku call boy. Madah keadaan iya makin tenang. So udah nya sida iya rushing ngadu lah. Okey. Uh, datai bila sida boy datai yang nak Sida boy rushing apa pulai meh nya? Sida iya siap lagu sida iya datai. Call dini nidung meda berita. Uh, ya tapi bila sida boy udah datai nya keadaan iya sigi udah nang balat lah. Udah koma lah yang nya. Iya udah enda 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 ulih bejako. Semina ulih nyebut-nyebut utai mimit. Datai sida boy suak bai lagu dinga iya ngena earphone lah. Iya empu ninga nah. Iya empu ninga. Sedih nya meda iya. Iya ulih bela sebedau nya iya koma. Enda ndai ulih nyebut utai semua bila pasang lagu nya. Iya enggau belagu lah belagu dalam sebutan iya enda besai. Belagu enggau pansut ai mata. Sida boy datai meh nya dalam semilan hari bulan ke. 9 hari bulan kena. Sigi udah balat iya. So iya semina enda ninga nya. Sempat ga iya ninga lagu nya and then thanks to all SAD member berkorban enta nya pen nama nya dalam keterbatasan waktu ulih settle lagu tu iya empu sempat ninga lah. And then semilan hari bulan, sepuluh hari bulan iya makin balat. And then 11 hari bulan iya ninggal ke semua kami lah. Ninggal ke semua kitai. 11 hari bulan nya. 11 hari bulan 11 hari bulan 6. 2000 berapa? 17. 2017. Tu lagu tu memang based on true story dom lah. Salah semua lagu tu. Lagu tu nang berkisah enggau pengidup kami duai lah. Hmm. Sida family lah. So tu uh, soalan stella lah tu ne. Pesan tadi. Sino ni ah tadi. Kini tajuk lagu tu tau digaga Narai nama tajuk lagu ah. Engkau sik tajuk lagu bukai ke. Keni tau narai nama tau. Tau tajuk tau jadi narai nama main eh. point paling power. Paling Actually kuat. sebenarnya ah, tajuk lagu tu diberi nadai nama. Laban start ari ngaga iya suba iya sigi nadai nama ga nya sampai ke sehari iya direkod iya sigi nadai nama. Okey. Semina besampi kena merindang iya ngambi iya enda ingat ke pemedis iya ngambi iya suman. So deh nya ngambi sebenar lagu tu ngambi iya nadai nama-nama sebenar. Gerai baka kitai selama lah. Oh. Nya ada lang meda oh caption no name baka okey nya. Hmm. So nadai niat ka ngasuh nama nya Vogue ka apa ka so lek iya nadai nama ke nya aja lah laban niat iya ka ngasuh Ka ngasuh iya suman aja. Okey okey okey. So delek aja ke dia nadai nama lah. Lalu nadai tajuk nyentuk ke diatu lah nya. Lagu nya sikit tajuk uh, lah sikit. Nya terus tajuk ya men nadai nama. nama lah tajuk. Oh, ambil. Hmm. And then last ya namanya official proper record. Hmm. Tahun berapa kan? Nasi silap tahun berapa? 2000 Official record ya nang 2018 19. Pengudah niang nadai, aku terus lama kurang kurang aktif dalam nya lah. Enda ya kurang aktif, cuma ya enda di expose laban keni kene. Nya aja cara aku meluahkan ati ku. Nulis lagu enggau lirik. Oh. And then aku luah-luah enggau ngaga lagu, ngaga lagu. Okay, okay. Sebenarnya nama semua lagu ke digaga ke mayuh digaga nya sebenarnya pengasai ati sekumbang iya nadai bah. Hmm. Muai pengelengau. And then baru diatu lah baru last 2019 baru proper record Proper digaga. record. Okey, okey, tahun 2019. Why not? Udah nya 2016, 17, 18, 19, kira 4 tahun mah. Baru ya Baru di ya proper record lah. Proper record Muhammad. Hmm. Yang pu record vokal, record gitar, record drum apa semua. Semua bakal bakal kedinga kita dia tahu lah yang di proper record 2019 lah. Nah, Okey, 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 okey. Totally ari SAD go arrangement lah. Thanks a lot SAD family. Okey, okey, okey. So, so leban apa video tu so buat. Aku mana video dah. Gambar aja. Bila video official nai nama tu kak keluar. Ah, tu dia ni. Bentuk. Tapi ngan jadi ngasuh nuan sikot yang kau bala SAD bukai ke. Tahu ganti video video proper untuk subah lah labannya ambil gambar bando niang dia aja. Ya. Ukai ukai kat mantai ke semua nama-nama labannya. Mayanya nak nemu keni ge kak nyuman ke hatinya video gambarnya oh. Ambil subah. Okey okey. Ke pengingat kau bala ni ngambil madah ke bala ni atau lah nak nilai kita. Ukai ka mantai ke gambar nama-nama ke nak sepatutnya lah. Maybe nanti udah bincang dengan bala bandmate bukai. Kami akan letakkan begini muka nanti udah mencapai dia tu video unofficial nare namanya baru 20,000 view. 20,000, okey. Engka Enti iya datai 50,000 view ila. Kin. 50,000 view ila lah baru baru ngaga video proper lah. Okey okey. 50,000 view lah. 50,000 nak tinggi Enti nak 100,000 kini. 100,000 pun okey nganti lama maya enti. Ngarap ke datai 100,000 lah. 100,000 view kita ngaga video lah. Nya aja lah. Betul betul betul. And then siti agi enda ingat thanks to Nanang William Nai laban nama nya video lagu sebedau iya nadai nya iya ke belagu ba dia iya empu vokal dia menyadi Nanang lah. Oh iya bisi vokal dia lah. Vokal enda. Bisi iya empu sampel suba. Buka. Bisi bisi laban enda laban maya nya ba sepital aku enggau niang ba sepital so record maya nya Nanang enggau sida boy lah semua member SAD bukai lah. So kira nya maya nya tadi bulan berapa bulan enam tadi enda? Ah bulan enam bulan enam suba. Buka sigi Nanang dulu ngaga. Oh ya Nanang. Okey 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 okey. Bisi kini buka tanya ah. Hmm? Yang empu arrangement vocal Nanang empu. Bisi semua bisi bisi disimpan lah udah nya baru original ke official arrangement nya semua SAD empu ba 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 part masing-masing lah. Okey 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 okey. So nengka tu aja lah cerita behind the story lagu Nana Nama. Okey so sano. Nama guys padah nuan. Okey ngagai semua this is the story behind the story lagu nadai nama. Okey thanks a lot ngagai semua yang ke terlibat secara langsung atau tidak langsung. And then ingat ah ti bisi sema kaban belayan ke sakit anang mudah putus asa. Nang support besampi ke sida iya Sampai Petara empu ngambi nyawa. Nangka alah lah kita nulung sida ya. Dan semua kita besampi arap ke sida sungat anang mudah putus asa. Laban kitai kitai aja nemu penyayau kitai ba nangka ni. Okay, that's all. Goodbye. Thank you SAD TV. In love we trust. Thank you. Okay, thank you ngagai ke sapa bisi meda video tu lah. So nangka nya nya aja lah. Okay, thank you. Ciao.